Дорооболорун күндү көрөөччүлэр! Бүгүн дьарыгы ыыта кэллим. Мин Сотникова Наталья Дмитриевна, чэпчэки атлетика тренерабын. Билигин дьарыкпытын саҕалыахпыт. Бастакы дьарыкпыт өттүкпүтүн эргитэбит, саҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир өттүгэ. Биир, икки, үс, түөрт. Биир өттүгэр биир, икки, үс, түөрт. Маладьыастар. Билигин иккис эрчиллиибит биһиэнэ илиибитинэн атахпыт төбөтүн таарыйыахтаахпыт. Саҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс тохтоотубут уонна ууннубут үчүгэйдик. Турдубут, атахпытынан салыбыраттыбыт уонна иккистээн хатылыыбыт. Дьара саҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс тохтоотубут, ууннубут үчүгэйдик. Турдубут, атахпытын босхо ыыттыбыт. Маладьыастар. Үһүс эрчиллиибит биһиэнэ атахпытын өрө көтөҕөн сүүрүү. Чэрэ, саҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Бүттэ, маладьыастар. Чэрэ, өрө тыынныбыт. Тыыммытын таһаардыбыт. Өссө биирдэ өрө тыынныбыт. Тыыммытын таһаардыбыт. Маладьыастар. Чохооннуун бииргэ буолун, күүс, сэниэ эбинин. Көрсүөххэ диэри.